Tout s'envole, l'air me rafraîchit, je me retourne et je découvre qu'en fait, c'est moi qui vole. Tout est magnifique, la légèreté des objets et le bleu magique. Quel contraste entre la mer ici-bas et ce ciel là-haut. Et là-bas, au loin, se trouve le château de mes rêves grandioses, au-dessus d'un nuage qui envoie un rayon doré de magie vers mon cœur. Des milliers d'oiseaux blancs enflamme les ouragans du ciel dans ma poitrine. L'air me tire et me déchire. Je tourne, mon cœur hurle et je me retourne. Ô grand univers, tu peux même pas croire aux galaxies les plus larges qui surgissent en moi. L'eau coule dans ma gorge, je danse avec le vent et je me fonds dans les bras de l'orage. Je gravis les planètes vers le plus loin possible. Mes yeux s'illuminent, se ferment et m'éclairent. Je me donne à l'air. Oui, je deviens la victime de ciel. La paix se propage et le bleu domine. Les vagues quittent la mer vers le plus haut et je monte. Nous devons tous voler. Mes ailes grandissent et je navigue dans les nuages sans bateau. Les mers se soulèvent soudainement et je plonge. Noyée, des minutes de sommeil, le temps s'arrête et la voix profonde de la liberté me secoua le cœur soudainement. Et par la révolte d'une petite fille, je me libère et j'ouvre les yeux. Je n'abandonnerai pas si facilement, je nagerai dans le ciel et je volerai dans l'eau. Oui, je résisterai. De l'eau magique pénètre dans ma bouche et mon sang devient tout blanc. Ô étoile de la mer, tu es maintenant une étoile du ciel.